baria abegenwa be kanisa yegi Adventista ya Nyosia visiwani niko bono baichanire egekore kyoboibi we mitambo buna amakondo negatie binde ebie ase ekanisa eyo ase biabeire bikoiwa nabo okoiranirwa magega ase obokoreri bwabo bagokwana negetasene kege Nsoko TV niko bono bagikeire egekore ekyo na kugania abantu gusika ensemo yogosasima ase baruro kobori gochia sabasae gokora omokia eri kwenyorera engere yabo niko barurege kurege tindi ase bari baikiranete egekore ekyo ase korende baburire ogosirwa eri konyora emitambo emeya kogendera no bokoreri bwabo muri kito Frida Kirubo namange egekore kyoboibi ekyo kenekebwa ase kanisa yegi Adventista ya Nyosia visiwani nigo kiagikerigwe bororo aya maega yabegenwa konyora ogwakwa maega y'emitambo yabo koibwa ase baganirie ebisasimero gosikwa abantu bachite bagasoa kurwekera maigoro bagatandura ribati bagasoanse bakarusia GPS system chons pi bakaira bono gwikera muna bono tokwaiga atikende gyonse. Hiyo ni kazi mbaya, mtu kuamka asubuhi ama usiku na wenzake kuja kuharibu vitu za kanisa. Sasa hivyo sio vizuri kabisa. Tunawaomba kwa wale ambao walifanya hivyo wasirudie tena. Bagukwana nigo baboria abasayi gwetuma eri kwenyorera eng'ere yabo ya kira rituko ase baeneke buna nigo abange bagochia ekanisa kubwatekana n'omong'oso bw'emitambo no ase ekanisa ento bwate omochando gete omonene rituko erimo na baimogete bagacha bagatura ebinto bia ekanisa abasayi bangire gokora chigasi chinkong'u ebataete banyore ebinto biri rahisi lakini intwe ase ogosaba gwaito noko onde bwensi orore ase ebinto ebi ase bikoniwa tigatema tochungusere erinde tonyore ebinto ebi bikoira ntotumeke aya na amagoso amanene sana ase okoibera enyomba y'omonene. Watu wengi hufutwa kuja kanisa kwa sababu ya mitambo. Sasa ni vizuri kuheshimu vitu za Mungu. Hizi si za mwanadamu, ni za Mungu tu. Abantu nigo baburirwa koba maiso hanene ase okogora ebinto bia second hand chingaki baeneke buna nigo obotuki bogenderete togwapirisa abantu baetekore ebinto buna ebi mbinarire bagosa abantu mabwate enaro yokonia ase abantu buna aba electronics igo kora ateme koronda okorenta gento esore tema ngokomunenki omanye ng'aki egento eke ng'ai ng'aikerwete ekogera buna togenderete gotung'ana gokwana iga ochunguzi nekorete ki negenderete igo kora atoe information eyi naintwe nabo torake ng'a mbuya mono. Nonya nabo nigo abarai baborigwe gosira ekanisa eyo eri okogenderera chingaki babwate emeroberio ao ogosaba abaishimiwa baito abakobori chikura simbarati chanda tema motokonye ntobwate ekerero ekene gocha ase ekanisa eye buna bono iga amagacho nagendererete ororo twarerire na ekerero ekenene sana tema motokonye. Kitu tunawaomba mtusaidie kwa sababu tunaendelea na kujenga kanisa na vitu zingine. Sasa hizi zenye zimeibiwa zimeturudisha nyuma sana. Lazima tununue ndo tuendelee kujenga ndiposa watu wakija kanisa wasiboeke. Kirubo Frida, Nsoko TV.